Tere! Mina olen endiselt Allar Veelmaa ja räägin teile sellest, kuidas lahendada siis 2014. aasta kitsakursuse riigieksami esimese osa neljandat ülesannet. Nii nagu varemgi öeldud, õppevideosid võivad vaadata kõik need, kes kasutavad minu matemaatika tööraamatut. Ja kui seda tööraamatut juhuslikult ei ole, aga videot vaatate, siis jookske kohe poodi ja oske endale ja sõbrale ka, nii et oske ka mitu tükki. Nüüd siis ülesande juurde tegemist on trigonomeetria ülesandega, nii et ilmselt see lemmikteemade hulka ei kuulu, funktsiooniks on näete 2 korda siinus x. Kui me teame, et siinuse graafik võngub arvude +1 ja -1 vahel, siis 2 korda siinus x graafik loomulikult, nagu te pilditki näete, võngub arvude +2 ja -2 vahel. Me peame lahendama nüüd võrrandi 2 korda siinus x võrdub 1 ja lõigus 0-st 2 piini, tähendab seda, et me teisi lahendeid ei tohi anda. Loomulikult sellise võrrandi lahendamisel näete, me võime toimida ju niivisi, et jagame selle võrduse mõlemad pooled 2-ga ja saame võrrandi siinus x on 0,5. Nüüd ühte nurka, milles siinus on 0,5, ilmselt me võiks ju peast teada. Nii et näete, kui me nüüd tahame vaadata, millal siis 2 korda siinus x võrdub 1-ga, siis me saame tegelikult joonise pealt ka välja lugeda, et vahemik 0-st kuni piini on ju jagatud 6 võrdseks osaks, järelikult 1 osa väärtus on siis pi kuuendik ehk 30 kraadi. Ja nüüd tuleb ka ilmselt meelde teile, et siinus 30 kraadi on tõepoolest 0,5, nii et näete, või siis pi kuuendik radiaan mõõdus. Nii et ühe lahendi me oleme siit joonis abil kätte saanud ja näete, teine lahend on nüüd joonise peal pi kuuendiku võrra enne piid, ehk siis pi minus pi kuuendik ja siis võime kirja panna, et see on 5 pi kuuendiku. Ja olemegi need 2 lahendit leidnud ja nüüd kui te hästi olega pilti vaatate, siis märkate, et ega need lahendid rohkem ei tulegi. Loomulikult saab seda võrrandit lahendada ka üldise trigonomeetrise võrrandi lahendi valemi abil ja ma näitan siis selle ka ära, et võib-olla on sellest õpetaja teile koolis rääkinud. Nii et näete, paneme siis kirja -1 astmes n arkus siinus 0,5 plus n korda pi, kus n on suvaline täisarv. Andes nüüd n-ile erinevaid täisarvulisi väärtusi, saame me loomulikult siis erinevad lahendid. Nii et paneme kirja arkus siinus 0,5 on pi kuuendik, nii et arvuti pealt saate kätte selle siis sellist klahvi nagu siinus ja mille kohal on -1 kasutades. Anname nüüd siis n-ile väärtuseks 0. No te küsite, miks 0? No 0 on sealt hea anda, lihtne arvutada. -1 astmes 0 on 1 ja me saame 9 lahendiks, siit näete x1 on siis pi kuuendik. Muide see on täpselt sama lahend, mille me saime enne. Üleval pool musta värviga kirjutatud. Anname n-ile väärtuseks 1. -1 astmes 1 loomulikult on -1, nii et tuleb meil siis miinus pi kuuendik ja liita pi. Nii et me saame nüüd selle lahendi, mis me enne saime siis siin samuti kätte, nii et 5 pi kuuendiku tuleb ka siit välja ilusasti, näete, nii et ka üldise lahendi valemiga lahendades me saame need 2 lahendit kätte, aga me võime ju vaadata, mis sa juhtub siis, kui enne on -1. -1 astmes -1 on -1 ja loomulikult me saame küll lahendi, aga see ei kuulu nüüd vaadeldavasse lõiku. Ja kui enne on 2, siis saame jällegi lahendi, aga see ka ei kuulu vaadeldavasse lõiku. Nii et saime siis 2 lahendit, pi kuuendik ja 5 pi kuuendikku. Ja me oleme nüüd selle ülesande esimese osa siis ära lahendanud, nii et oma esimesed punktid oleme siis teeninud. Ja et näete, pi kuuendik ja 5 pi kuuendikku. Läheme nüüd teise punkti juurde ja küsitakse funktsiooni kahanemisvahemikku.
Kahanemisega vaadake on tegemist siis, kui suurematele x-i väärtustele vastavad järjest väiksemad y-i väärtused. Ja seda siis mis tahes x-i valikul teatavas siis vahemikus. Ja meil on siis näete nullist kuni kahe piinise lõik ette antud, kus me tahame kahanemist, aga juba pildi pealt paistab, et x-i väärtuse kasvades y-i väärtused kahanevad vahemikus poolest piist kuni kolme pii kahendikuni. Ja panemegi selle siis kirja. Nii et kahanemisvahemik, üks ainuke see on, meil rohkem pole, on siis poolest piist kuni pooleteise piini. Ja sellega on meie ülesanne siis lahendatud. Nii et kohtumiseni.